Добрый день, уважаемые гости сегодняшнего мероприятия, наши партнеры, учащиеся и ветераны, которые присоединились к нам через приложение Zoom. Мы приветствуем вас на торжественном открытии экспозиции «Застывшее время. Судьба местности Томтор». Местность Томтор имеет особую историческую значимость и важную роль в становлении местного самоуправления нашего улуса. Здесь свои деяния начали и оставили свои корни известные по всей Якутии князья и головы Баргонского улуса конца XVII века Чука Копчинов, Турчак Борчуков внук и племянник Левоя Омуканова. Оба имели царские грамоты и присвоение титула улусного князца. В XVIII-XIX веках Иван Емельянович Мигалкин, родоначальник Якутской степной думы, Васильев Семен Данилович Угуктар-Сэмэн, Окуемов Петр Николаевич Кафтана Кулуба и другие. В Томторской школе получили образование наши выдающиеся общественно-политические деятели, известные личности района, такие как Заболоцкий Михаил Михайлович, ревкомовец, активный участник гражданской войны в Якутии, председатель волревкома Борогонского улуса. Сергей Степанович Васильев Борогонский, известный поэт, заведующий отделом народного образования улуса. Николай Николаевич Окоемов, первый председатель Борогонского улусного ревкома, второй секретарь Якутского обкома ВКП. Иннокентий Васильев Пухов, известный ученый-фольклорист. Амосов Петр Васильевич, государственный деятель, председатель Президиума Верховного Совета Якутской АССР и многие другие. Кроме того, с местностью Томтор тесно взаимосвязано имя красного партизана, героя гражданской войны Егорова Гаврила Васильевича. В связи с объявленными годом культурного наследия народов России и годом патриотизма в Усть-Алданском Улусе, данная экспозиция сыграет немаловажную роль в воспитании у подрастающего поколения и чувства гордости к любви своей малой родине. Итак, для торжественного разрезания красной ленты приглашается заместитель главы муниципального района Усть-Алданский Улус-район Борисов Михаил Васильевич, начальник муниципального бюджетного учреждения Усть-Алданское управление культуры Амосов Иннокентий Иннокентьевич, заместитель главы муниципального образования Мюринский наслед Колесова Владилена Васильевна. Экспозиция создана при поддержке Фонда президентских грантов Российской Федерации. Проект стал победителем второго конкурса 2021 года по направлению сохранения исторической памяти и был направлен некоммерческой организации самого муниципального образования «Ныринский наслед», председатель Амосова Галина Владимировна. Размер запрашиваемого гранта 494 060 рублей. Кроме того, из бюджета муниципального района Усть-Алданский район выделено 50 тысяч рублей. Из бюджета муниципального бюджетного учреждения Усть-Алданское управление культуры 50 тысяч рублей в виде софинансирования. Слово предоставляется заместителю главы Усть-Алданского улуса Борисову Михаилу Васильевичу. Убастыллаах Дьулустан Михайлович, биһиги улууспут түмэлин бары үлэһиттэрэ Zoom нөҥүө бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттааччылар эһигини барыгытын Уус Алдан улууһун аҕа баһылыгын Алексей Васильевич аатыттан уонна улуус дьаһалтатын общественнай аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх бу биһиги улууспут киинэ Томтор бу былырыын биһиги улууспут историятын түмэлэ. Россия Президенин граныгар кыттан кыайыылааҕынан биллэриллэн, бүгүн ол проектарын үөрүүлээх аһыллыыта буола турарынан ититик истэник аҕалдырбын көҥүллэр. Бары билэбит, кырдьык, бу биһиги томторбут бастаан улууспут историятыгар үрдээх улахан уотталаах местность буолан тохсус үйэ бүтүүтэ, сүрбэһис үйэ саҕаланыыта улууспут киинэ буолан турбут. Манна биир Россияҕа Александр Невскэй аатынан элбэх таҥара дьиэлэрэ бааллар этэ. Биһиги улууспутугар биир бастакы кырдьаҕас уонна урукку кэмнээҕи тутуулаах объекпыт күн бүгүҥҥэ дылы сорҕото баар. Онуттан биһиги улуус өттүттэн билигин бу Томтор сирин-уотун департамент объектов культурного наследия иһинэн бу ураты харыстанар объектарга киллэрэн улуус өттүттэн үлэтин ыытан турабыт. Билигин бу сиргэ уже элбэх саҥа тутуу, көтүрүү үлэлэрэ ыытыллыа суохтаахтар. Билигин биһиги бу манаттан реставрациялаан, үргүтэн биһиги ыччаттарбытыгар улууспут историятын көрдөрөр биир кинилэри патриотическай өйгө-санааҕа бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларынан киэн туттууга үөрэтэр проект буолуохтаах диэн. Ону билигин бу маннык макет оҥоһуллан көрбүт турбута көрөргө олус үчүгэй. Бу проект иһинэн үчүгэй экран кэлэн билигин биһиги улууспут түмэрэ улууспут киинигэр саҥа таас дьиэҕэ-уокка быйыл көһүөхтээх. Онуттан билигин ремоннуур үлэлэрэ ыытылла тураллар. Онно сөп түбэһэн биһиги бу ааспыт сылга улууспут иһинэн баар некоммерческай организациялар Россия Президенин уонна Ил Дархан граннарыгар кыттаннар хас даҕаны проекпыт кыайыылаах аатын ылар этиспиттэрэ. Онуттан бу проекка кыайыылаах буолан олоххо киирбитинэн мин бүгүн бэйэм манна үлэлэспит бары дьонноргуттан эмиэ махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Биһиги оҕолорбут саҥа дьиэҕэ-уокка сылдьан бэйэлэрин дьиҥ-чахчы харахтарынан көрөн бу проегы өссө саас күһүн оскуола оҕолорун кытары тахсан манна Мүрүккэ түмэрдээх орто оскуолаларын оҕолорун кытары тахсан томторго эмиэ иитэр, үөрэтэр үлэлэр ыыппыттара. Маны бу Хүдү улахан алааска олорорбутунан, Мүрү алааска олорорбутунан ытык кэрэ сирдэрбитинэн сырытыннарыыга манна туспа эмиэ үөрэх эйгэтин өттүттэн этиилэр бааллар этэ. Оттон илэр сыыйа-баайа олоххо киириэхтэрэ дии саныыбыт. Уонна оттон быйыл биһиги дойдубут үрдүнэн культура культура нэһилиэстибэтин сылынан президеммит биллэрэн турар. Улууспутугар патриотизм сыла биллэриллэн турар. Ону хайаатар даҕаны итиннэ сөптөөх үлэлэри, хамнастары бу биир бастакы улууспут музейын иһинэн грант арыйбытыттан эмиэ ураты суолталаах. Онуттан инникитин даҕаны өссө маннык экспозициялар музейга эбиллэ турдуннар, таҥыы турдуннар, дьон биһирэбилин ыла турдуннар диэн баҕа санаабын Барыгытыгар үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиини, кытаанах доруобуйаны чэгиэн буолун. Слово предоставляется начальнику муниципального бюджетного учреждения Усть-Алданское управление культуры Амосову Иннокентию Иннокентьевичу. Чөтү кээнэн өкүннэн бүгүҥҥү үөрүүлээх улахан суолталаах тэрээһин бары кыттыылаахтара Василий Михаил Васильевич, Дьулсан Михайлович бу онлайн нөҥүө холбонон олорор биһиги тэрээһиммит кыттыылаахтара. Эһигини бастатан туран Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын тус бэйэм ааппыттан бу маннык биһиги улууспут историятын кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдэр дириҥ ис хоһоонноох уонна суолталаах үлэ дьоҥҥо дьон-сэргэ дьүүлүгэр таххар үөрүүлээх күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кырдьык, этиллибитин курдук, бу кэнники сылларга биһиги улууспут историятын үөрэтиигэ, ыччакка тиэрдиигэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүүгэ улахан болҕомто ууруллан үлэ ыытылла турар. Ол түмүгүн онуттан биһиги бу музейбыт үлэһиттэрэ бүгүн историяны, улууспут историятын үөрэтэ, хасыһа сылдьар биир дойдулаахтарбыт, ону таһынан биһиги улууспутугар баар кыраайы үөрэтээччилэрбит бары ылсан, турунан бу проекка өссө оскуола оҕолорун холбоон кытыаран кинилэр улуус историятын үөрэтиигэ бэйэлэрэ бу проект олоххо киириитигэр олоччу үлэлэһэн кыттыһан маннык российскай граны ылан бүгүн оттон биһиги улууспутугар экспозиция бу аһыллара үрдээх үөрүүлээх. Бу мантан иэттэрин оттон биһиги улууспут олохтоохторо, биһиги улууспутугар кэлбит ыалдьыттар, кэлэн ааһар дьон-сэргэ биһиги улууспут историятын көрөллөрүгэр, визуально көрөллөрүгэр биир улахан хардыы оҥоһулунна диэн билэтиэхпин баҕарабын. Онон бу үлэни олоххо киллэрсибит бары үлэһиттэргэ, чуолаан бу музей үлэһиттэригэр, биһиги улууспут кыраайы үөрэтээччилэригэр уонна оттон бу Томтор историята баарынан көстөрүгэр күн бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги дьоммут-сэргэбит, эһиэхэ биһиги улуус культуратын аатыттан, салалтатын аатыттан улахан махталбытын биллэрэбит уонна оттон бу проекпыт дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги улууспут олохтоохторугар кэлбит ыалдьыттарга күн бүгүҥҥүттэн ылаттан балаһыанньабыт тупсан киирэн бардаҕына дьон-сэргэ кэлэн көрөрүгэр биир улахан интэриэһинэй үлэ оҥоһуллунна диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны, болҕомтоҕо диэн махтал. Слово предоставляется заместителю главы муниципального образования Миринский наслег Колесовой Владилене Васильевне. Үтүө мааны күнүнэн бүгүҥҥү бу тэрээһиҥҥэ мустубут дьоммут-сэргэбит Михаил Васильевич, Дьулустаан Михайлович уонна музей бары үлэһиттэрэ. Эһигини оттон бүгүн биһиги нэһилиэккэ эмиэ биир историческай суолталаах бу Томтор сирин-уотун көрдөрөр, сырдатар экспонат кэлэн бэйэтин миэстэтин булан бүгүн дьон сэҥэриитигэр тахсыбытынан Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан биһиги баһылыкпыт Василий Иванович аатыттан итии-истин махталбын тиэрдэбин. Отон Томтор сирэ-уота сүрдээх киэн баай историялаах, элбэх кистэлэҥи илдьэ сылдьар биһиги ытыктанар сирбит буолар. Манна былыр-былыргаттан үгүс дьон олорон, үлэлээн, үөрэнэн ааспыт сирдэрэ буолар. Уонна оттон биллэн туран бу биһиги улууспут инникитин түстээбит ытыктанар сир буолар диэн. Онтон Томтор историятын, Мүрү эбэ историятын элбэх үгүс историктар, учуонайдар, краеведтар үөрэтэн кэллилэр. Бу барыта оттон архивнай докумуоҥҥа тиһиллэн күн бүгүҥҥэ дылы дьон-сэргэ дьүүлүгэр, сыанабылыгар тахсан турар. Онтон биһиги Томтор бу илэ көстүүтүн дии. Урут хаартыскаҕа, хартыынаҕа эрэ көрөр буоллахпытына бүгүн биһиги бу сүрдээх үчүгэй экспозиция, экспонат оҥоһуллан илэ харахпытынан уже бу маннык эбит диэн көрөр, сэргиир сүрдээх үчүгэй экспонат кэлэн турда. Бу биллэн туран бу Томторбут сирин инникитин уже сөргүтэргэ сүрдээх улахан төһүү күүс буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Онон кыратык сырдатар буоллахха, бу проект Фонд президентских грантов Российской Федерации Мүрү нэһилиэгин Сомоҕо коммерческай суох тэрилтэ иһинэн кыттан граны ылбыппыт. Онтон Сомоҕо коммерческай суох тэрилтэ уопсайа бу күҥҥэ дылы алта улахан конкурска кыттан кэллэ. Ол иһиттэн түөрт конкурсу кыайан олорор. Онон бу Юлия Ивановна биһини кытта Сомоҕону кытта тэҥҥэ үлэлэһэн сүрдээх үчүгэй проегы бу бастакы фонд президентских грантов ылбыта уонна иккис гранын дии Ил Дархан Саха Республикатын Ил Дархан граныгар ылан билигин иккис чааһа бу проект иккис чааһа үлэлэнэ сылдьар диэн. Итиннэ гынан оттон биһиги социальный партнер бу улуустааҕы музей кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, социальный партнер быһыытынан тэҥҥэ үлэлэһэн кэлбиппитинэн сүрдээҕин киэн туттабыт. Онуттан салҕыы бу маннык үлэлэр барыахтара диэммин олох бигэ эрэллээхпин Дьулустан Михайлович. Иннэ диэн тураммын оттон бу социальный партнер буоларым быһыытынан бу Бороҕоннооҕу история музейын бары коллективыгар Дьулустан Михайлович Көмүрүн нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан махтал сурукпун туттарыахпын баҕарабын. Онуттан махтал. Махтал сурукпун туттарыахпын баҕарабын. Бу проект кыайыылаах проект авторыгар Юрий Ивановнаҕа. Юрий Ивановнаны кытта биһи сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн кэллибит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сүрдээх эппиэтинэстээх, киэҥ көрүүлээх, дьин чахчы бу командатын кытта үчүгэй үлэни ыыттылар диэн махталбын биллэрэбин. Добрый день, уважаемые наши гости, наши партнеры. Разрешите осветить процесс работы реализации данного проекта. Идея, созда... Идея эм, создания вот, этого, вот этой экспозиции у нас возникла еще в 2020 году. И у нас стояла проблема отсутствия полноценного, полноценной экспозиции по истории местности Тамтор. То есть учащиеся и молодежь, да, в основном, которые приходили на экскурсию в музей, они часто задавали нам вопросы, да, где это находится, да, где, кто там жил, как выглядела церковь, да, Вознесенская, да, и поэтому мы решили да, реализовать вот этот наш проект. И, конечно же, трудности были, но благодаря нашим партнерам мы смогли реализовать данную экспозицию. На первом этапе, то есть первый этап у нас, у нас уже закончился. На первом этапе мы собрали группу из числа учащихся и молодежи наслега, да. Они нам сейчас помогают в реализации проекта. Так, дальше мы еще осенью вместе с командой проекта посетили местность Томтор несколько раз, делали фотофиксации, была проведена поисково-исследовательская работа по уточнению месторасположений основных построек данной местности. Так, и, конечно же, мы провели очень много бесед, встреч и с нашими краеведами, с членами объединения Томтор. Им тоже огромная благодарность. Макет, который вы увидите, он был изготовлен в городе Якутск компанией «Максимиан» на общую сумму 234 500 рублей. Интерактивный тач-стол был приобретен у компании «Нова Арт» на сумму 250 тысяч рублей. В тач-столе размещены истории местности Томтор по периодам, история образования, информация о Парагонской Вознесенской церкви отдельно, да, и о личностях можете посмотреть. И буквально с завтрашнего дня, да, начинается у нас второй этап проекта. Здесь группа из учащихся и молодежи будут привлечены в проведение различных мероприятий, экскурсий, лекций по истории местности Томтор. И от имени команды проекта мы хотим выразить огромную благодарность нашим партнерам, главе Усть-Аланского района Федотову Алексею Васильевичу, начальнику районного управления культуры Амосову Иннокентию Иннокентьевичу за предоставленную, за оказанную организационную и финансовую поддержку, главе, заместителю главы муниципального образования Мирюнский Насле Колесовой Владимире Васильевне за ваш опыт, с которым вы поделились, да, когда мы делали еще первые шаги. Так, и, конечно же, нашим краеведам, многоуважаемым краеведам, Мигалкиной Дарье Гаврилевне, Троеву Иннокентию Гаврилевичу, Троевой Надежде Иннокентьевне, Аргунову Василию Васильевичу, Попову Александру Коммунаровичу, Никифорову Анатолию Андреевичу. Да, благодаря вот им была собрана очень значимая информация по истории местности Томтор. И здесь хотим отметить учащихся Мирюнской СОШ номер 2 под руководством учителя технологии Стручковой Марии Петровны. Они оказывают тоже нам поддержку по изготовлению фигур из полимерной глины для нашего макета. И надеемся на ваше дальнейшее сотрудничество. Спасибо всем огромное. И новых, новых идей, новых побед, новых проектов. Спасибо. Для вручения сертификатов и благодарственных писем партнерам проекта слово предоставляется директору Улусного музея Заболоцкому Дьулустану Михайловичу. Биһи бүгүн үрдээх биһиги коллективпытыгар долгутуулаах күн. Ол курдугуттан сыл устата ыытыллыбыт үлэбитин чөкөтөр кэммит оннуттан тиит охторуллан тииҥнэри хомуллар кэмнэрэ диэн. Ону инньэ диэн тураммыт бу проект хайдах патриотизм ылыгар бэйэбит уусалдаммытыгар патриотизм ыла биллэриллибитигэр бу маҥнайгы хардыы диэх курдуктан саныыбыт. Уонна бастакы, иккис оскуолалар оҕолорун кыттыһыннарыылаах. Манна бу ити көстөргө аан бастаан биһиги ити проект ылан баран Томторго бараммыт историятын үөрэтэрбитигэр манна биһиги краеведтарбытыттан ити Павел Васильевиһы Пермяковы гинахтан аһарыахха наада. Кини манна батыһыннара сылдьан оҕолору көрдөрөн бу манна ол туохтарын бартын быллаардарыгар тиийэ бартын көрдөрөн ис хоһоонун хайаан уонна Өркүнтэн бу Давыдов Михаилы биһи кэпсэтэммит үөһэ бу проект оҥоһулларыгар хас биирдии быллаарыгар хас биирдии дьиэтин тугар тиийэ үөһэттэн квадрокоптерынан игин устан ол тугу бу манна ис хоһоонугар көстө сылдьар уонна бу иккис оскуола оҕолоро бу проегынан хайаан даҕаны арыйдаана бу дьиэлэрин иһин кэнниттэн арый туох курдук дии улахан Манна хайаан да волонтерскай ол аата оҕолор өттүлэриттэн кыттыы баар буолуохтаах били кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт маннык илиилэринэн тугу эрэ тутустахтарына хабыстахтарына ордук кинилэр бэйэлэрэ чугастык ылыналлар. Онон булла бу дьэ дьиҥэр үс дьиҥэр улуус диэн буолар буоллаҕа дии Байаҕантай, Дүпсүн, Бороҕон диэн онтон дьэ бу хаамай хаамайдара Томтортон хаҕаламмыта диэн биһиги бу историяны оннук көрөммүт бу мантан барыта аҕаламмыта диэн оҥорон таһаарбыппыт. Ол туга буолла бу үөһэттэн көстүүтэ бу туохха көстөр. Оннуттан махтал сурук үрдэ элбэх киһи билиннэ ол гынан баран бүгүн баар дьонтон хааллыбын. Дьиҥэр бу проект оҥоһулларыгар үп-харчы өттүтүнэн, өй-санаа да өттүтүнэн поддержкаламматаа эбитэ буоллар бу проект олоххо киириэ буолуо буолуо. Онон була дьэ бу күһүҥҥэттэн хаалларбытыгар маннык ис хоһоонноох махтал суруктары Убаастабыллаах Михаил Васильевич, Россия Президенин гранын кыайыылааҕа «Застывшее время судьба местности Томтор» бырайыак олоххо сүбэ-ама, өйөбүл буолбуккутунан истиҥник махталбытын тиэрдэбит. Бороҕон улууһун киинэ Томтор дириҥ историялааҕынан, үтүө үгэстэрдээҕинэн Саха сиригэр аатырыан аатырар. Кэлэр көлүөнэ ыччакка ытык сирбит историятын сырдатан, патриоттуу санааны, үтүө өйдөбүлү, билиини-көрүүнү хаалларар биһиги ытык иэспит. Баҕарабыт тус бэйэҕэр уонна чугас дьоҥҥор туйгун доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, инникитин даҕаны улууспут сайдарын туһугар биир сыаллаах-соруктаах үлэлиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Итинник ис хоһоонноох махтал суругу биһиги культура управлениетын начальнигар Иннокентий Иннокентьевичка эмиэ Уонна ото бу проект олоххо киирэригэр түһүлбэ алтан уже хаҕаламмыта диэн ол гынан баран кыра оҕус кыратык тиийбэт этэ. Бу проегы буолла бу сомоҕо Онко нөҥүө ылбыппыт, онно дьэ бу Владимир Васильевна бэйэми тус махтал. Оннотон оскуолалар үрдээх үчүгэйдик туохха оскуола оҕолорун нөҥүө биһи кэнчээри ыччаттарга тиэрдэр үһэнэстээхпит. Онно бу олох бэйэтинэн тулуса тылланан диэн бэйэбит хайааппытын кытта туох баар баҕа санаатын хайаап Стручкова Мария Петровнаҕа кини салайар оҕолоро кэлэринэн бу полимернай глинанан бэйэлэрин туохтарын үллэстэн киллэрдилэр ити кырааскалаан оҥорон хайаан кырыны кинилэр тугу манна билигин суох зум нөҥүө барыта үлэһит буола биир бу тугу маннык ааттаах Дьэ оннуттан бу туохпут дириҥ ис хоһоонноох буоллун. Кэлэр кэнчээри ыччакка туһалаах буоллун диэн. Уонна бу туох пандемия аастаҕына манна дьэ оскуола оҕолоро кэлэннэр, алаас ыйнаах оҕолор олох кэлэннэр хайаан да көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит. Барыгытыгар махтал. Начинаем вторую часть сегодняшнего мероприятия. Презентация книги Мүрү Томторо. Презентация пройдет в русском языке. Суруллубут, суоруллубат. Томтор сирэ былыр-былыргаттан дьон тоҕуруһу мустар кэрэ көстүүлээх ытык сир буолар. Ытык сирбитин кэриэстээн, Томтор Вознесения таҥаратын дьиэтин улуу полководец кинээс Александр Невскэй аатын сүгэринэн кини төрөөбүтэ 800 сылынан, Саха СССР тэриллибитэ 100 сылын көрсө кэлэр көлүөнэ ыччакка Томтор историятын иҥэрэр соруктаах Мүрү Томторо кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэ бэчээттэнэн тахсыыта Россия Президенин Гранын фондатыттан үбүлэннэ. Кинигэ ис хоһоонун, ыытыллыбыт үлэни сырдатарыгар тылы биэрэбит Россия журналистарын сойууһун чилиэнигэр, бэчээт туйгунугар, Мүрү Томторо кинигэ сүрүн авторыгар Мария Николаевна Сергееваҕа. Бу полгун историятын уонна култуура, культура памятниктарын хараанныыр сыаллаах-соруктаах үлэлиир-хамсыыр, бары ытыктабыллаах биир дойдулаахтарбын Саха СССР 100 сылын көрсө ыытыллар бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Мүрү Томторо кинигэ сүрэхтэнэр күнүнэн итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин урукку кырдьаҕас кыым уонна Саха сирэ правительственнай хаһыаттары оҥорон таһаарыыга 35 сыл үлэлээбитим. Кинилэр кухняларыгар эриллэн бу кинигэни оҥорор итэҕэл миэхэ тигистэҕэ. Бары да төрүт уус дьоммут Томтору кытта ыкса сибээстээхтэрин билэбин. Мин эмиэ оҕо сааспыттан олоро, олоро тиэстэ сылдьыбыт, истибит чахчыларым эппэр-хааммар иҥэн хаалбыт быһыылаах. Олору ситэрэн, сурукка тиийэн баҕа санаабын толордум. Историческай алтыһыылар кэмнэригэр манна олорон ааспыт дьоммут туһунан илэ-чахчы кэпсиир, туоһу буолар, үйэлэрэ уһаан олорбут Аҕыйах кырдьаҕастары баттаспыт биһиги көлүөнэ балачча кинигэлэри оҥорон кэлэр көлүөнэҕэ бэлэх хааллартаата. Олортон биирдэстэрэ буолбуппунан ытык иэспин толорбут курдук сананан дуоһуйууну ылабын. Биһиктэрэ ыйаныаҕыттан үөрэнэн, үлэлээн, ыар кэмнэргэ тургутууну ааспыт, Томтор ытык кырдьаҕастарын кытта сэһэргэһииттэн, оччотооҕу дьон ахтыыларын эбиигэ, сылкайдааһыҥҥа 17, үс сыллааҕыта көмөлөһүннэрбит буоллахпына, билигин тыл мүччү куоттахтыы сыспыккын дии саныыбын. Манна иитиллэн-үөрэнэн, олорон үлэлээн ааспыт үтүө дьоннор холобур буолар дьулуурдарын арыйан көрдөрбүт суруксут дьоммут билигин суохтар. Ол эрээри суруллубут суоруллубат хаһыакка, тэттик кинигэлэргэ хааллартаабыттарын, онтон-мантан хоноһон, история хаамыытын кылгастык сылларынан иһэн көрдөрөр хомуурунньук кинигэ буолан таҕыста. Уһун кэмнэргэ Бороҕон улууһун уонна Лөгөйдөр киин бөһүөлэктэрэ буолан буола сылдьыбыт кэмнэригэр Томтор олохтоохторо тигинээн-таҥнаан история хаамыытын араас охсуутун, сайдыытын кытта тэҥҥэ барсан олорбуттара. Ыраахтааҕы да саҕаттан үөрэххэ, сырдыкка тардыһыы баарын, мантан кынаттанан үрдүкү салалтаҕа үүммүттэр, сэбиэскэй кэмҥэ үлэнэн чиэстэммиттэр, буойуттарбыт, сэрии, сут кэмин санныларынан сүкпүт, тыылга хаалан этэрик түстэммиттэр, сэрии кэмин оҕолорун илэ-чахчы ахтыылара онтон да атын бу кинигэҕэ кэпсэнэллэр. Дьон-сэргэ тардыһыыта элбээн, сирин иэнэ кыараҕаһынан эрэ, нэһилиэнньэ киэҥ-куоҥ сирдээх Бороҕон, Мүрү эбэ киэҥ уораҕайыгар Тулуна, Кэптэни, онтон да атын киин бөһүөлэктэринэн тарҕастахтара. Томтор бөһүөлэгин эһэр гына сыыһа дьаһайыттан, билигин быраҕыллан ыал олохсуйбат, сүөһү маҕыраабат буолан, бэлиэ сиргэ турарын кэлэ-бара ааһарга харахпытын аалар, хараастыыны саҕар. Мин Тулунаҕа төрөөбүт-үөскээбит буоламмын, бастаан иккис Лөгөй диэн нэһилиэк улахан халыҥ кинигэтин кыттыһан үлэһинтэн саҕалаан, элбэх сыл сыралаһан, сыралаһан 2016 сыллаахха оҥорон таһаарбытым. Онуоха туттубут элбэх материаллары Томторго сыһыаннааҕын туспа ылан, киэҥник чочуйан Мүрү Томторо диэн ааттанна. Кииннээһин Бороҕон сэлиэнньэтигэр көспүтүнэн Томтор көннөрү бөһүөлэк быһыытынан олоҕун-дьаһаҕын, хаамыытын сырдатыыга матырыйааллары оҥостон, Томторго төрөөбүт-үөскээбит, үлэлээбит Дарья Гавриловна Мигалкина, Томтор түмсүү салайааччыта Иннокентий Гаврилович Троев уонна төрүттэрэ манна олохсуйан олорбут история уонна культура памятниктарын көмүскүүр Дьокуускай тулатынааҕы салаатын чилиэнэ Александр Коммунарович Попов көмөлөстүлэр. Бу өйдөбүнньүк Мүрү Томторо кинигэ РФ президенин «Застывшее время» граныгар Томтор миэстэтин дьылҕата проекта ыйыллаҕа буоларыгар көмөлөспүт улуустааҕы Сэһэн Ардьыкапаатынан түмэн үлэһиттэрэ, өйөөбүт, үбүлээһинигэр кыттыспыт Мүрү нэһилиэгин муниципальнай тэриллиитин уонна иккис Лөгөй дьаһалталарыгар барҕа махталбын биллэрэбин. Өссө да кинигэ кэҥиэ эбитин, харчы үп көстүүтүн кээмэйэ хааччахтааһынынан уонна кэлбит үп түһэр, ааһар кэмэ ыгымынан ыксаан таһаардыбыт. Онон кэрэ көлүөнэ ыччаппыт төрөөбүт дойдутун историктын төрүттэрин, уустарын, олоххо үлэҕэ ситиһиилэрин сиһилии үөрэтэн салгыахтара уонна Уус Алдан историятын сүгэн кэлбитинэ кэлбитинэн Томтору история памятнигын курдук төннөрүү соругун өйүөхтэрэ диэн бүк эрэнэбин. Махтанабыт. Мүрү Томторо кинигэҕэ сыанабыл биэрэригэр тылы биэрэбит улуус музейын научнай сотруднигар Белолюбская Зоя Михайловнаҕа. Үтүө күнүнэн. Мүрү Томторо диэн фонд президентских грантов туһунан көмөтөн тахсыбыт кинигэни мин кылгастык эһиэхэҕэ ойуулаан кэпсээн билиһиннэриэм. Ити автор бэйэтэ кэпсээбитин курдук бу олох ыраахтан саҕалаан суруйбут. Бу манна олох былыргы ыраахтааҕы саҕаттан саҕалаан бу кэнники кэмҥэ кэмнэргэ дылы бу тугунан бүтэрбит автор сэрии кэминээҕи бу биһаны сылларга Мүрү Томторуттан саҕалаан бу аллара Мүрү эбэҕэ бу дьон-сэргэ нэһилиэнньэ элбээн көһөн кириитигэр бүтэрэр. Онон буоллаҕына бу кинигэни наһаа сэргээн аахтым, мин бэйэм олох сыныйан көрдүм уонна улаханнык сыана биэрэбин да тоойдохо манна биһиги элбэх ахтыылары бу биһиги холобура Петр Семенович Троев диэн историческай наука доктора, профессор убайа Николай Семенович Троев саха үрдүкү суутун судьуйата 1914 сыллаха төрөөбүт киһи ахтыыта баар. Бу маны ордук сэргээтим, кини маны бу сэрии саҕана биһиги хана даҕаны аахпатах, хана даҕаны сурукка киирбэтэх бу сэрии кэминээҕи омуктар тустарынан, сэрии кэминээҕи бу маҕаһыыннар тустарынан нэһилиэнньэ хааччыйыыга аналлаах сүрдээх эриэккэй баҕайы ахтыыта баар. Ону таһынан бу Федор Габышев диэн бу сэриигэ бэйэтэ 1939 төрдөн сылларга бэйэтэ Ян Башины Саха национальнай военнай оскуолатын бүтэрбит только бүтэрбэккэ сылдьан хомойуох иһин бүтүөрдэн сылларга сэрии иннигэ сэриигэ баран баран бас Recording in progress. Бу төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн уонна Рокоссовскай эмиэ бу кини танковай корпуһа эмиэ төгүрүктээһиҥҥэ түбэспит эбит. Уонна саха саллаата бэйэтэ онно сылдьан төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн баран тугун сэриитин сэбин саатын барыллыахтаахтар эбит. Бырахтахтарына бу сразу суукка биллэллэр. Ол саҕана олох таанах буллаҕа дьэ. Ону кини оту таһырдьан бу тыыннаах хаалан Рокоссовскайтан махтал ылан Бэйэтэ бу маннык олох хайҕалга сылдьыбыт саха халлаата. Ахтыыта бар, киһи бу мээнэ элбэх тохторго аахпаккын, түбэһэн аахпаккын уонна бэйэтэ бу сэрии бу сэрииттэн инвалид буолан төннөн кэлэн баран Федор Несилах эмиэ иккистээн сэриигэ барбыт киһи дьылҕатын туһунан суруллар. Ити курдук аахтахха сүрдээх элбэх киһи сыныйан аахтаҕына бу манна бэйэтигэр элбэҕи ылара элбэх дии санаатым. Ону таһынан сүрдээх эрэккэ хаартыскалар бааллар. Ол курдук Биһиги Томторго холобура бу таҥара дьиэтин таһынан өссө элбэх-элбэх тэрилтэлэр, оскуола, маҕаһыын, почта иҥин баар диир буоллахпытына, олор хаартыскаларын биһи хантан да булааччыбыт суох. Бу көрөрбүт музейбытыгар икки Львов оҥорбут бу хартыынара бааллар. Олор буола биһиги урукку музейбыт директора Николай Савич Пестряков буолар дьонтон хайдах баарынан олорбут дьонтон ылан уруһуйда хайдах баарын уруһуйдаппыта диэн. Онон бу манна хаартыскаларга уонна ол Томтор маҕаһыына баар лааппыта диэн. Онно туох баар били Сталин хаартыската ыйанан турар, ол биһаны сыллардааҕы буллаҕа диэн. Онно хаартыскатыгар онно дьэ бу лааппы иһэ уонна онно дьоннор бааллар. Онон ити курдук дьэ бу кинигэҕэ сүрдээх барыта сыаннай баҕайы сэдэх хаартыскаларынан, ахтыыларынан киирбиттэр. Онон бу мин кинигэни эмиэ сүрдээҕин сэргээтим. Онтон бастакы түһүмэҕэ буола ити эппитим курдук ыраахтааҕы саҕанааҕы диэн дьиҥ. Онтон биһиги Төмторбут болоҕо кырай суола ааспыт. Ону таһынан Дьааҥыга тиийэ дьаам сүүрдүллүбүт олох былыр-былыргаттан Иван Мигалкин Сиппунай саҕанааҕы кини кулуба буола сылдьартан Врангель Матюшкин кинигэтигэр суруллубут туох буоллаҕа дии ол чахчы докумуоннарга киирбит Сэһэн Ардьаков саҕанааҕы ойуулааһыҥҥа Врангель киэнинэн киирбит наһаа үчүгэйдик бу Мүрү туһунан суруйбут ахтыыларыгар кытта киирбит сүдү историялаах миэстэ буолар. Онон буолатын бу маннык буолбутун биһиги наһаа киэн туттабыт бэйэбит баҕарбыт баҕабыт буоллаҕа дии наһаа элбэх историялаах, кырдьык итэргэ элбэх кистэлэҥнэрдээх, мистикалаах диэбит курдук. Онон буолатын хас маннык этии баар диим. Бу бэйэтин историятын билбэт норуот олоҕун хаттаан олорор диэн. Онон буоллаҕына биһиги бу маннык аан бастаан бу улуус киинэ буола сылдьыбыт. Олох уон тохсус үйэ уон ахсыс үйэ бүтүүтүттэн буоллаҕа дии. Бу уон сэттис үйэттэн даже саҕалаан бу манна бу Мүрүгэ дьэ Мүрү Лөгөйбүт манан олорон аастаҕа дии. Бу манан олор олохтоох эбит Мүрү күөл кытыытыгар Майаҕатта бэрт саҕаттан саҕалаан бу сүүрбэ биирис үйэҕэ дылы маннык историята айаннаан айаннаан кэлбит история сүрдээх киэҥ, үйэлэринэн тайыыр. Онон бу маннык бырайыак олохо киирбитинэн мин эмиэ сүрдээҕин үөрэбин, долгуйабын. Онон бу кинигэ тахсыбытыгар бу сыаналаах кинигэ бары аҕаргытыгар сүбэлиибин, элбэҕи ылыаххыт дии саныыбын. Онон Мария Николаевнаҕа эмиэ бэйэбит ааппытыттан махталбытын, сүгүрүйэрбитин биллэрэбит. Билигин буоллаҕына бу Мүрү нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытыгар Владилена Васильевна Колесоваҕа тылы биэриэхэй. Өссө төгүл үтүө күнүнэн Мария Николаевна, Дария Гаврильевна уонна бу Zoom нөҥүө холбонон олорор кинигэ презентация, Мүрү Томторо кинигэ презентация бары истээччилэригэр бу кинигэ сүрдээх үчүгэй киэн историялаах, сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй материаллардаах, ахтыыларынан хомуллубут кинигэ күн сирин көрбүтэ син балачча буолла. Оннотон Бурулу сылдьар кинигэни миэхэ Василий Иванович Куну миэхэ бу Мүрү Томтор Мүрү түмсүү салайааччыта Дария Гавриловна аҕалан бэлэх ууммутуттан ылан биһиги сүрдээҕин ааҕан, интэриэһиргээн элбэҕи Киһи кырдьык бу кинигэттэн ааҕан билэргэ этиэхпин баҕарабын сүрдээх үчүгэй сэдэх хаартыскалар да бааллар. Уонна оттон дьиҥ чахчы бу Томторго олорон, үлэлээн ааспыт дьонун сэргэтин историятын сөргүтүүгэ бу Томтор түмсүү дьоно-сэргэтэ сүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни ыыппыттара хайҕабыллаах диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу кинигэ миэхэ настольнай кинигэ буолан турар кабинетпар сүрдээҕин дьон-сэргэ киирэн интэриэһиргиир бу маннык кинигэ тахсыбыт эбит дуу диэн мин дьоннорум сыдьааннары өбүгэлэрим бу томтортон тардыылаахтар диэн сүрдээх элбэх киһи этэн сэҥээрэр. Бүгүн улуус ветеран совета Олег Федорович киирэ сылдьан бу Мүрү томторо диэн кинигэ тахсыбыт эбит. Миэхэ бу кинигэни уларыс диэн бүгүн уларсан ылан ааҕа барда. Сити курдук бу кинигэ сүрдээх интэриэһинэй, элбэх ааҕаччылаах буолуо диэн мин бигэ эрэллээхпин. Онуттан бу Томтор түмсүү сүрдээҕин түмсэн үлэлии-хамсыы куоратынан, Бороҕонунан үлэлии олорор түмсүү буолар. Инньэ диэммин мин оттон бу түмсүү баар буолан бу кинигэ түмүллэн таҕыста диэн бэлиэтэн этиэхпин баҕарабын. Инньэ диэн тураммын оттон бэйэм махталбын нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан махтал сурукпун туттарыахпын баҕарабын. Бу кинигэ авторыгар, составителигэр. Махтал сурукпун туттарыахпын баара Мария Николаевнаҕа, онон бу Тойон Мырыы киэн туоната куруук киниэхэ күүс-көмө өйөбүл айар-тутар сыдьаанын өссө кэҥии турдун диэн маннык курдук махтал суруктаах сувенирбын бэлэх туттарабын. Ити курдук махтал сурукпун туттарыахпын баҕарабын. Биһиги биһини кытта тэҥҥэ алтыһар, куруук биһини кытта сүбэ-ама буолар, биһиэхэ элбэххэ үлэбитигэр көмөлөһөр Дария Гаврильевнаҕа эмиэ махтал сурукпун уонна бу маннык сувенирбын бэлэх уунабын. Махтал буолун эһиэхэ чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьолу айа тута сылдьын. Убастабыллаах улууспут олохтоохторо, үүнэн эрэр ыччаттарбыт! Эһигини барыгытын ытык сирбит Томтор историятын кэпсиир экспозицияны кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьонон музейбытыгар кэлэҥҥит бу сүрдээх үчүгэй биһиги Мүрү олохтоохторо биир историческай кэрэ миэстэбитин Томтор экспозициятын онто бу хааччахтааһын, ыарыы, карантин түмүктэннэҕинэ бу музейга кэлэн көрөөрүн диэммит ыҥырабыт. Дьэ оттон бука бары дьоллоох, соргулаах буолун, этэҥҥэ этин. Онон бу күндү ыалдьыттарбыт аһаҕас биэрбит экспозицияны чугастан көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Вплоть до Москваларга тиийэ диэн курдук. Онтон буоллаҕына түмүгэр оттон бу Сахабыт сирин бэйэлэрин Сахабыт сирин бу макетнай мастерскойдара быдан үчүгэйдик оҥоруохтара диэммит биир макетнай мастерскойу булан ылбыппыт. Саха уолаттара этэ. Хата. Аха. Онно кэпсэтэммит бу проегы граҥҥа ыытарбытыгар коммерческое предложение көрдөөммүт, кинилэртэн көрдөөммүт дии. Хайдах буоларын быһаараммыт, барытын сумматыгар төһө тахсарын биһиэхэ кинилэр барытын суоттаан хайа ыыппыттара. Наһаа ону биһи сөбүлэҥ дуогабар түһэрсэммит дьэ хаччыбыт түспүтүн кэнниттэн бу макеты сразу оҥотторон киирэн барбыппыт. Манна оттон ити краеведтарбыт улахан көмө буолбуттара краеведтарбыт бу холобура икки таҥара дьиэтин тэҥҥэ туруорабыт дуу суох дуу диэн игин боппуруостартан хаалаан Манна макет туһунан кыпытынан 39 здание диэн биһиэхэ ааҕыбыттара. Ону суммабыт олох да копейки барыта ааҕабыт. Тугу эрэ көҕүрэтэбит, тугу эрэ эбэбит. Ол иһин буоллаҕына биһиэнэ конец XIX века эрэ буолбакка, биһиги бу вплоть до 40-х годов XX века ылбыппыт. Манна улахан историческай значимай биллэр зданиелар буолаллар буоллаҕа ити. Бу Вознесение таҥараттан хаҕалаан, Александр Невскэй аатын сүгэр Вознесение таҥараттан хаҕалаан, бу иккис таҥарабыт дьиэтин эмиэ месторасположениетын ити Александр Коммунарович сэлиин сүбэлэтэммит ити туруортарбыппыт. Хаста даҕаны бэйэбит Томторго тахса сылдьаммытыттан көрбүппүт, сирбит. Бу зданиялар омоонноро ханан сытарын, үчүгэй баайдык көстөр эбит, холобура ол оскуола улахан оскуола киэнигин барыта үчүгэй баайдык көстөр. Сөп. Оннук уонна оттон бу оҕолорго кэпсиирбитигэр удобнай буоллун диэн үөрэхтээһин киэнэ киирдэ дии бастакы оскуола бу Дружба музей территориятыгар көһөн барбыт оскуолабытын көрдөрөбүт дии. Бу билигин ити памятник турар медицинаҕа аналлаах дии. 1900 сыллаахха бастакы медицинскай тэрилтэ арыллыбыт. Бастакы балыыһа арыллыбыт. Хомойуох иһин хаартыската да туга да суох, просто били описаниета эрэ баар этэ. Ону онон хайааммыт иһиэттэрэммит ити оҥотторбуппут. Уонна буоллаҕына биир историческай туохпут тутууларбыт бу Николай Николаевич Слепцов уһаайбата буолар. Аха, билигин арыый даҕаны полноценнай турар. Онтон була бу көрдөхпүтүнэ манна дьэ спорнай момент бөҕөтө буолбута. Аха, биһиги ол уруһуйтан эмиэ көрбүппүт, ону хас даҕаны киһиттэн ти ыйытаммыт, сөпкө уруһуйдаммыт дуу, төһө достовернайы игин диэн Үөһээ мантан туран көрдөххө, бу дьиэлэр омоонноро оруобуна баар бүт. Баар, Оруобуна инник тураллар. Уонна бу аллараа сыыр анныгар уу миэлиҥсэтэ диэн сэр. Уонна паровик дьиэтэ диэн баар эбит. Ити кымаха били туох локомобиль үлэлэппит. Бу икки этээстээх управа дьиэтэ дэнэр. Кэнники сылларга олох былыргыта диэн эһэр. Кэнники сылларга көһөн бу манна үөһэ тахсыбыт буолуон сөп диэн этэллэр. Только олар без зданиета уже уларыйар буоллаҕа дьи. Арый даҕаны уларыйар. Сөп. Аха бу буоллаҕына ити туох школа школа колхозной ага молодежи диэн тутуллубута отутус сылларга Бу сорох эти краеведтарбыт кэпсииллэринэн, сырдаталларынан гражданскай сэрии геройа Гаврил Егоров туттарбыт оскуоласы диир. Хаартыската им барыта баар. Үчүгэй баҕайытык хаартыската им барыта баар этэ. Ол онон сиэттэрэ Биһиги үөрэммиппит оскуола. Уонна бу оскуола олох кытыытыгар бу муннугунан, дьэ манна улахан да улахан тиит мас турбута дииллэр дии. Били комсомолецтары ытан өлөрбүт тииттэрэ. Ону эмиэ эбэһээт киллэрдибит. Бу суоттуга көһөрүллүбүт хайдай билет. Үчүгэй. Народный туруга үчүгэй. Икки этээстээх утарытыгар. Кэлбитэ. Туох диспансер санаторийдары эмиэ эбэһэ киллэриэхпин наада диэммит ити хаартысканан көрөн оҥотторбуппут. Билигин балар баллар да. Баллар. Ити бааллар. Ити сепсоттар. Коммуна Омоонноро баар ити. Ото бу дьиэлэр уже арый бэтэрээҥҥи соҕус дьиэлэр буолаллар. Почта дьиэтэ бастакы маҕаһыын дьиэтэ эгин диэн ити арый да бэтэрээҥҥи. Балаҕан баар буолар. Ити бастаан. Бу буоллаҕына балаҕан билигин аһа сороҕо хаалан турар. Олох дьикти баҕайы тутуллаах олох былыргы балаҕан. Улахан баҕайы балаҕан. Таҥара дьиэтэ манна көһөн киирэр дии. Таҥара дьиэтэ. Аха, таҥара, таҥара дьиэтэ оннук. Бу иккис таҥара дьиэтин эмиэ иннэ дииллэр дии. Турар Оны краеведтар кэлэннэр Аха, Фомина. Билигин да бар. Онно була ким килем Бихим Иван Михайлович дьиэтэ эмиэ. Лонгинова да Эмиэ таҥара дьиэтэ үһү. Уонна манна уопсай турбута муннукка. Ол Бу кыракый бу таҥара дьиэтин кэнэлиэ. Кэлэрэннэр кэллэрэннэр. Ами Баргонская Вознесенская церковь. Ити инни истибитим мин бу Иван Мигалкин олорбут дьиэтэ эмиэ таҥара дьиэтэ. Уют маҕаһыын утары турар дьэ ол мэнник дьиэ крышалааччы. Бу ханна сө Дьокуускайга оҥордулар. Бу Дьокуускайга оҥордулар. Бу мэнник крышалааччы. Былыргы дьиэ. Онуттан оҕолорбут ити бастаан суохтары өркөннөр көстөн сылдьыппыт, онтубаларбыт Ол бириэмэбит суох диэннэр дьиҥинэ интэриэһинэй баҕайы проект эбит диэн бараннар аккаастаабыттара. Второй школалары кэпсэтэммит технология учуутала кэлэн көрөн, оҕолорун кытары кэлэн көрөн сразу сөбүлэспитэ. Кыттыһыахпытын сөп, көмөлөһүөхпүтүн сөп диэннэр. Онтон оҕолор кыттыһыылара диэн манна оттон туох буоллаҕа дии. Биһиэхэ аһа плюс буолар буоллаҕа дии. Аллараанга туолар дьиэлэр оһуох этэ. Дьиэлэрэ дьигинэ бааллар буоллаҕа дии. Дьигинэ бааллар. Балаҕаннар, игиннэр, аһа. Бу диэкиннэн игин дьиэ бөҕөтө баар дьигинэ. Ону буолла биһиэнэ макетпытыгар ол олох туох. 39 здание. Соколин пиэрчэ манна олорор. Аллараан Сокольников. Соколин Соколин аллараа. Ол то историятын ити туохха качестволга кэлэрин хайаатыбыт оҕолор кэлэн көрөллөрүн курдук санаа. Качестволбутун эмиэ бу. Үчүгэй бай, суола иһи барда оруобуна. Бу былыргы оҕолор киллэртэрэн биэрбиттэрэ. Манан иһин былыргы билигин холобура оһуохтар буоллаҕа дии. Хорук буоллар. Манна киллэртэрин диэн краеведтар иһин Манна Атаах мантыкай эниим баар була. Аттаах киһи, ынахтаах киһи. Бу олох былыргы суол. Инэн эмиэ баар Бу ана атыырайаан Итинэн баар. Итинэн баар. Дьаам суола А, дьаам барар. Ити дьаам суола. Анараҥыта. Анараа өттүнэн да. Бу маннык таххан да. Манан прямой суол. Бу таҥара дьиэтинэн ыла утары бу көрбүтүнэн Бу бу көр кэтэҕинэн барар буолчу. Тугу эрэ кэтэҕинэн оттон манан хайда эбитэ буолла быһыаннай буоллаҕа сыыра иҥэнэ тахсыытын нэһилиэнньэҕэ түһээн түһэрэннэр батын там муостатын иҥэн туттараллар эбит аккыры Отто хүрүн суолга таххар туохтара Аа, сүрүн суолга Ол анараанан кэлэр Онно. Онно сүрүн суолга. Билиҥҥинэн төрдүн диэки. Хараҕа төрдүн Ол анараа били основной суолга иһин биир эми холбоһоллор. Оннук бараллар. Туолук тэһиги ыттаҕа я. Бар бар. Ол олох били хайаабат туохтары надо үчүгэй баар туттубуттар эбитэ. Кимэр кэлэн аха көрө сылдьыбыта, ону оруобун оҥорбуттар эбит диэн үөрбүтэ. Урукку олохтоохтор көрөн бараннар инструйуохтаах. Ол диги олох ыыппаттар да биһини. Бу манан Диспансер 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 Ол билигин суох диспансер Маннык Так мастарын олох дьиннээх тутуһуҥуттар Бу сыырын буор эгинэ дьэ. Ол өттүттэн ол сыыр өссө хайдары дьиннээхтии хайдыбы диэн курдук. Ол ол ол. Мясокомбинат Оны булуспутун хайаар гынан барам кэлэр. Бу манан ону оҥотторор. Обычно айылҕаҕа именник курдук буолар батта. Бэйэтин нигээ туттаах болар. Онтон Утум билети Аа, во-во. Аҕабыт бу духхамах дьэн сөп. Мен ахтаах уол бу тигиэ. Так бу буллана маһа сарайа курдук болакам. Тоһоруон билебит. Размердарын